Tuak Galung, cicing mulun-mulun. Dene bantu sida apa liwet bumi. Makejang pada seneng, makejang pada seneng. Mangkin liang maka yati, iring kawasan nunduk. Waduh, Cina, unduk. Nenek baru. Ada lima ibu. Apa yang mewah masih mengena? Ada cilik anu, kengken nunduk sedang. Benar-benar baik diatur. Titiang iring dadi komandan Ida Bagus Istri, Bagus Gede. Bagus Istri. Niki, tetakon Ida Bagus Gede. Jago menulak wali, mriki ring Purian. Mriki ring Wanda. Wet jak tengah mati. Tanpa samandana yen api kadén rangan jak sami. Bagus Istri kantos titiang. Mangkin Dwagung lanang dadi. Dagingé Dwagung. Sida cai nang. Dayan bapa. Kulit nun bapa ngajak-ngajak. Jak inget aku bapa ikan mati. Mami Dwagung. Hei, Dwagung cara pancan. Ada jodoh mau nak aku mati deh. Bapak suba kedi sintone ane sida tabuh pembatung. Benar dari dong. Disuba keneh-kenehang bapa. Yén jani bapa ngeratang ngluluh di dalam. Janten sing sida kabakat aku bapa di dini juga. Cai di dini aku keneh-kenehang sing sida bener. Yén kéné sifat bumi né jani, né ada di Kesuma. Bener, bener. Lan butuh apa jani? Lan ngalih penekah, uli dija ja penangkan banyak. Yén kéto sing aneh bapa, sing luluh bapa bakat bapa. Loreng nang pasangan ini. Bang, ini. Yén kéné sebab di semitan cainé béda rupa, kena kena kena. Mirip cai sap dan bapa teka mai, tapi satu adem, satu adem, kan sudah gitu. Ini kenapa cai? Coba makelo ci ngajak dia bini, makelo ci ngajak dia nawang idup patin dia deh. Jadi sekali teka kéné sebab si sampai ni nyaman. Pinangin nawang idup. Ida bapa marasa demen keneh bapa. Sing pocol bapa ngaturang cai mai. Pang ci nawang lekad ci I Surya Déwa. Mai aturang bapa cai mapan rumasa bapa cai lekad béda tekén manusa jati. Pang bisa ci ngambakan né madan tri pramana bayu sabda nglawan tindak. Jani kéné ban ci wales bapa, lega-lega keneh bapa. Kéwala bapa sing lega seluk teka mai. Bapa kal ada inggih tulung kéné. Napi sané baosang Gusti Patih? Titiang pisan yadiastun urip titiang jagi ngemas. Jagi aturang titiang Gusti Patih. Yang baos Gusti Patih jagi napi? Mangdané titiang soné daptu sané kawéntenan. Mapan bapa di puri kena kaberbahan panjak-panjak jani. Yén ring dija kadén menangkan baya, bapa sing cina nawang. Mapan bapa suba nawang, cai kaicén sakananing kawiaktanan Ida Hyang Maha Resi, Resi Agung malinggih niki, cai suba magelar tenung bajra musti ci bisa nglarang. To dadi inggih bapa kén cai nang tegalé. Pastikang jani uli dija ja padekan baya ané nibén. Gusti, yén inggih punika tenung ané baosang Gusti wangiang titiang, nika wau tenung. Yadiastun urip titiang jagi katut. Awak-awak kita. Wénten wicara ring puri, wénten kadi asapunika. Wénten kekalih sané ngawinang, wénten junjung jamak. Asiki sangkaning pangenan Ida Sang Hyang Brahma kawin lupa Ida. Sangkaning kaping kalih wénten jatma sané nglarang ajugig panes tiasa. Ida Anak Agung, Putra Ida Anak Agung, Agung Putra, kantun nika ring waringin sungsang kepala. Nah, niki mawinan raris wénten buah saking leluhur mangda sami Ida Betara sané ngadeg. Wali. Irika ring puri Nalana sané mapanca yadnya ten. Pusakaning Siti Atu. Kuwakang antuk batas jagat. Béda rupa. Amat rasa lega kena bapa ningehang pamunyin cainé buka jani. Kéwala bapa dah suba manunasang ring panglingsir Bhagawanta di puri. Suba isi pesan. Kéwala Ida ngawasan pang sida bapa ngruat jagat. Kadasarin paniatya pangleduh bumi. Oh, koné dasarin pancadu. Lulang lebu kemeng kéto. Oh, koné sida bakal bangun kan bakal ngalih sarana yadnya nito. Kaki lantas dadi ngemasin Ida Bapa Putra. Mirip-mirip di kawan. Dija ada anak lah. Kapan bisa bapa nyuakan kemo nyén di kuda ja kali bapa. tekan cainé. Bakti cicing budi pelengkapan kéné. Nah, kali ini bapa kamu pas bapa, agung bapa, kepada bapa kami. Yén ngrasang bapa nglanturang jatu di bangun di dia. Niki satmaka baktin titiang ring inggih Gusti ring Ida Betara Sarweswara. Dumugi sangkaning ingon-ingon titiang, ilmu tenun, pinaka pangeruhan titiang. Sumanggané mala leteh titiang. Wah, rasa ija ban bapa bejang, baktin cicing bumi perkara. Nah, bangsa lalan kasil, bangsa begelut, aja banyak lalan berjalan. Sing suun-suun bapa mapaminggih ring Gusti. Mapan Gustin jenenge Ida Dwagung Resi, iya kabar. Di sida panggonan panakne maka dapur ketinggal ban ical Ida Dwagung. Menjadi bapa mapaminggih. Sinah, sinah jadi cukup bisa melakukan. Amanine waktu kita pang enak ke jati mula. Yang ada satu yang yang jati nampe di luar. Kalau bapa masuk serah ke kuburan cai. Bang sida cai tanggapan para panjangnya, bang tedun jadi bakal ngalian, seratus, sendrong, ring pinggir, udah aja. Bapa kacangkel ini kita yang bapa yang ini. Inggih, ring para sejati sinareng sami sane sampun ngerti. Tanda siapa inggih? Tanda. Luar biasa. Terus ring para sejati, linggih dumun, inggih menang mangkure. Nggih, nawegang. Aduh, lén gumi apa mayadnya to? Kéwala sing pragat ke dini dadi bener laksana. Tapi balik. Kéngkén munyi dia beda rupa. Dadua ada penyengkalen. Oh, itu. Bawakan oleh Sang Hyang Brahma Wisésa. Suba sida nyamaning perkara pepakayu jagat. Apa niku lagi? Jani kaping dua. Kaping kalih. Tungtungan batin sia jak dadua. Inggih. Lan dadi usi waringin sukses. Sekali, sekali. sekala né. Mapan sekala né malaksana. Nah, ini sekala jani. Sekala né semua ayu. Iya, ayo betul kelar. Penestan luk. Jelek kamu, kamu, halo. Yén ten madaging kadi baos Paduka Cokor Déwa, menawi titiang nénten matunggah malih pikirin puri, titiang nyanten ngayah titiang Cokor Déwa. Gelah sing nunggu, gelah sing percaya, sing ada bukti. Jatuh, Bos. Hati-hati nih. Niki apa lelakane niki? Niki ada ngalungin dia. Ada lagi tulisan foto, lutung. Nah, kemudian paman, kene. Ada. Manah titiang, ring ngajeng Paduka Cokor Déwa dadi pacang ngorong titiang. Lakar matiang. Inggih, sampun matiang malih. Hah? Nén malu. Gelah pang pedas nawang kéngkén rupané war Prabu Werdi Kesuma nén pang gelah nawang. Dah malu-malu jang matiang, ada-ada malu paman melaksana. Pang gelah pang pedas nawang. Oh, kemudian Paduka Cokor Déwa maos kénten, risampun lempang ring ajeng kadi mangkin, tan dina ngelah ring tengah keloré, ring tengah pasoé. Cak séda. Yén done sada, kéwala gelah dot nawang, kéngkén rupané, kéngkén gobané. Inggih, urusan. Nggih, nggih. Aget gelah. Aget paman sing ngamatiang jelema néné-néné. Disubané tletek-tletekan. Tumbén jani gelah nepukin bagus apekit suba kéné. Niki gumanti wantah pesan Paduka Cokor Déwa. Musuh gelah saja, musuh gelah. Kéwala di depanné jani sampingan malu musuh itu. Pisayan Paduka Cokor Déwa. Nah, lakar ngewanin. Kalau pesan batin. Iya, teman. Ujang matiang malu-malu. Sing lagi gitu. Batin, batin malu. Iya, begitu. Yén masuk kéngkén, ya malu ditu melaksana. Yén muni bagusé to, nyén sing dos. Wah. Sing ayo menang, ayo nek kéngkén. Sing anu, nek kéto, sing anu, nek demen. Kéto ujang batin. Nah, kéto batin. Wah, awak demen aku. Hei. Kéngkén. Kéngkén. Sudah panas, dia makin lagi pacang ngomong. Hei. Oh iya, mana delapan, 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 dong, delapan. Delapan, eh. Delapan. Ini kan pusaka ini, ada yang orang, kan pusaka ini kok, ada yang orang. Hei. Aduh. Kan muni bagus deh, toh. Ngawang-ngawang. Oh, mangkin aku saungé nang pusaka. Saungé nang pusaka mangkin. Nggih, begitu dulu, Mas, ya. Yén kadi kula nggih kula. Nggih, mawon sampun perlu Cokor Déwa, mumpung saksi sekian. Sing nyanak semenang saya. Saya pinaka saksi. Nggih. Bangun, Bu, bangun. Bangun, bangun, deh, bangun, bangun. Bangun, bangun, deh. Bangun, deh, bangun. Bagus ya, Bang. Ngidang ya gelahné, ngidang ya gelahné. Pisau sama ada kurangan nih, Pak. Yén mau sama juga ganti gelah, coba gelah ngalih. Dan wénten, ini wénten, cetok di sini. Contoh, contoh, contoh. Sing dadi kéto-kéto nih. Sang Nata Ratu nih. Sang Nata Ratu. Yén suba cai mengen ini, aja aduh kéngkén lagi. Sing dadi ilmuné. Ini tadi. Ini tadi. Ben, ben, teka. Nah. Sing ada orang ben teka. Ini jadi kulo lakar, kulo lakar badé. Oh, sekat. Pang sekat, sekat, buku jani kulo. Pang sing nganti kasmaran. Nggih, nggih. Adi, adi, adi. Nggih, I Déwa sungkan banget. I Déwa, I Déwa sungkan sekarang. Sungkan orang. Adi, bisa gara-gara ini. Jani gelah, kenapa sekalian déwéké nongos dari kita-kita, dia kan bener ya, nah. Ini ngantuk-ngantuk, Bang, kasihan nih, kita udah tentang upahnya. Itu lah, Bidane ngubahne. Pilu ngentuk-ngentuk aja. Bidane ngubahne, bidane suntik. Wéh, tahu lagi, tahu lagi. Tapi udah. Ini baru pertama, pertama. Déwa. Mungkin pertama ini, mungkin. Déwa sungkan. Déwa sungkan. Iya. Sungkan Déwa kan ibu, jadi pas sungkan kan ibu. Pertama Déwa. Lah, kadiné masa, masa nalingsir nyobrono? Loh, ibu tuang, Nyoman Sugri tuang. Jangan Déwa kaya dulu. Mangkin nggih. Tamu tuh. Nggih, pang seger, pang seger. Yén sakit, tawar. Banyak dulu, banyak, banyak. Oh, Bang Slamet. Mas Ulo, Mas Ulo, Mas Ulo, Mas Ulo. Migrain, kumat migrain. Apa délé? Tangan. Jani terima apa né pulo kita jani terima. Nah, nah, nah. Ben, masuk truk, Ben. Dados wau né pernah. Jangan kerja siji kayak bangsa. Kenapa cara pija baos di sana? Banyak sami sama. Mapan di Tirta Mautama, cakané pang pijilan uli di Danau Batur, kita kena sini. Oh. Puniki disangkaning pasuén cari Sang Hyang Prabu Kawi. Pajalaran antuk pangubakti di Paman Bego. Prasida titiang kadi dadi. Sapunika taler beli. Yén napi kadén sané ngempel pangaksian beli. Dados peteng biji dados kaliwangsan. Suksma kula. Héi! Héi! Jeg ngliur-ngliuran tekoi. Amongkén kadi rasa cai nyai ngelah banyak. Né sakti-sakti. Jeg katak tekang mai, tekang mai. Waké sing mapiren nang apa? Wéh, Mat. Sakti apa nyi bedog? Kéngkén jani pang ngebatin paman juda. Lebur sirna yang jelemané kani kani. Ané setata ngaé pasta. Mawinan titiang kantos rauh, metun Cokor Déwa mriki, sangkaning baktin titiang, mangda kantun Cokor Déwa anggén titiang pacek jagat niki. Mangkin wanita niki, anom-anoman Cokor Déwa. Jelas mriki Ratu Déwa. Bener, Paman. Tumusan pesan pangubaktin mangane kaping gelah. Gelah lakar ini. Dong cai pengabeh di Kesuma. Kéwala disubané plek-plekang waké. Rasa-rasayang mirip dot. Dot nyejek tanah dini kéto keneh cainé. Kéwala cai bang pedas nawang. Eh, nyén ja bani nyejek tanah dini. Pastika sing lakar meliputan idup, pastika mati dadi caru dini pang tawang cai. Dadi caru to. Sumpah tiang. Yén kéné sesuah cai, kena ban waké naga. Kéné mawinan kéto. Nak liu, nak makejang, nak suba nawang, nyén asing nawang. Asing-asing kita beterang. Mula sing mangkin di kampung, muli Don mangkin takut. Kanti ada jelema ngadeg di ukarané. Sida satu ada di ukarané. Kéngkén milik bangsa. Dadi sing gawe kedini mati diajak dia. Wah, yén kéto tanyep munyin cainé. Kena ban waké narka, kena ban waké narka. Oh, mirib bak ditu di seman di kuburan cai di seman cai. Main cai di kandang bangké. Kéto nya cainé. Hah? Waké teka mai, yén nyai ngorang waké teka tan bangké, waké teka tan bangké mai. Makan bani waké macelep mai. Yén nyai ngorang waké musuh, kasida, perhatian kepada nyai. Itu waké teka mai. Cai da nangké ngematiang bangunan waké niki to. Jani ulang bébék. Pedingahan, bébékan kopéng cainé dengéang makan cainé. Ya biasa waké modél itu. Waké nyai lakar nglawan bangunan cai, pada ngomongkan kesaktian cainé. Hah? Kéwala waké dalam lawan bangunan cai. Jajah bumi cai mai. Ngajak lemah kéné kéné. Ngajak lemah kéné cacing-cacing kéné. Waké nyai lakar nglawan bangunan cai. Kéwala sing dini. Waké da lakar ngantosan bangunan cai. Di pasih, di muncuk gunungé kenal. Wah, ini waké teka mai, mula nyai waké, karena dia kebisan ini, karena hanyutnya pada jalan roh. Ada dadi pangidih ini. Sing kita ngarep waké matang dulu. Kang sida nyunyutin kula diolas. Diolas waké ini. Ada pun sastra dasar cara di atas ukuran ini. Uli dasar aksara, pada itu aksara, ada dong kalau bisa di ukuran ini. Tapi apa kan? Hei! Kami waké, kami mau. Waké tempat cerikon, jiwa lepas. Waké Hei! Werda cai, werda cai, werda cai. Jeda cai lingang munyi. Yén saja bener-bener wangan, ah, mai buka waké. Inggih. Di muncuk gunung kaya. Inggih. Di pasih kaya. Hei. Dadi dia di gunung siaga. Inggih. Papan arep di penelitian di pedang si temen di penelitian. Patut, patut. Dia di jojo ke depan apa? Inggih, inggih, inggih. Pit berarti ada penangkan bayu apa dia? Inggih. Kanti dia je kanti cai usoda. Inggih. Kéwala angin ini dia enggal si temen di penelitian. Mapan mewah kalau menang. Desti lah.